Despierto en lo alto de la montaña, y al abrir la casa de campaña, el mundo está cubierto de niebla. Camino entre arbustos húmedos. La visibilidad apenas alcanza los 100 metros. Todo es blanco. Todo es silencio. Me detengo un momento. La montaña respira, quieta, serena. Al girar, el fuego vuelve al cuadro y la casa de campaña se dibuja entre los árboles.